Tin e sugerencia di desde 2021 caba, tin e posibilidad cu e personanan cu ta na Aruba, cu no ta documenta, pero cu a drenta Aruba legalmente, paso bo kier pone un control riba dje, y nan mester yega prome cu cierto aña, paso bo kier pone un control riba dje, paso bo no kier djis bisa cu tur hende cu bin Aruba ilegal ta bay un permiso di trabou, paso bo ta djis encurasha mas persona pa bin. Esey no ta intencion. Dus e intencion ta cu pa cierto hende cu yega prome cu cierto aña y a drenta legalmente, pero a keda mas largo, cu nan awo por haya un permiso di trabou si un dunador di trabou pasa e proceso legal cu mester pasa aden pa legalisa nan. E motibo cu nos ta di acuerdo cu un tipo di maneho asina ta cu por tin hopi hende na Aruba cu no ta documenta cu por ta trahando ilegal, pero nos no ta aki pa defende e companianan cu ta tuma hende ilegal na trabou. Nos ta aki pa defende e companianan cu traha legalmente. Anto, esey kiermen como mester e personanan pa nan tin nan papelnan legal y nan ta na Aruba caba toch, pakico nan haci nan legal, nan yora nan ta paga nan impuesto, y yora pa proteha nan tambe pa e leynan laboral, nan tin nan proteccion y nan ta paga nan impuesto, nan ta contribui mesun cos, contribui na AZV, por ehempel, y yora ta yuda pa soluciona e problema aki tambe. Si, tin miles hende na Aruba cu nos ta kere ainda por drenta e mercado laboral legalmente. Si, Aruba ta keda Aruba. Ami ta di Aruba, m'a nace na Aruba. Aruba ta keda Aruba. Aruba ta cambiando, si, claro. E dificultad ta cu tin biaha Aruba ta cambiando sin un strategia, sin un plan, sin un diseño pa con e ta cambiando. Anto, esey ta e problema cu tin biaha Aruba ta confronta, tin diferente problema cu nos ta enfrentando. Anto, esey si ta kere ta un lastima, nos ta spera cu esey tambe ta algo cu nos ta bay purba duna atencion na gobierno nobo, of si nan por trece un maneho diferente, cu tin mas vision pa futuro y no ta tuma decisionnan riba corto plazo so, pero cu ta basa riba un vision a plazo largo, cu ta inclui aki cu ta e calidad di bida di na Aruba pa tur hende, y kico nos ta kere nos futuro mester ta.